yoherwe. Ndashaka ko uyu munsi mwishima, ndashaka ko uyu munsi muryoherwa n'ineza y'Imana. Umubabaro mwahuye nawe ushira rya Yesu, umubabaro ushire n'izina rya Yesu. Muryoherwe n'ubwiza bw'Imana. Murye munyunyuze muvuge ngo Mana uri mwiza, Mana uri nta kibazo. N'ubwiza ni ukuryoherwa n'ubwiza bw'Imana. Imana ishimwe, haleluya. Ariko Imana ni nziza. Ariko ubwo mbese mbone muri kuryoherwa n'ubwiza bw'Imana. Haleluya. Ubu nyine amagambo nayisengeyeho ni ukuryoherwa n'ubwiza bw'Imana yacu. Imana ishimwe. Keza muhe kuryoherwa n'ubwiza bw'Imana, kuryoherwa n'ubwiza bw'Imana, kuryoherwa n'ubwiza bw'Imana. Reka turebe abantu basigaye bataryohewe. Muze hano mbarebe. Muri bangahe? Babare nabo bazi mubashakire. Ariko mwazamuye icyubahiro cy'Imana. Ndashaka kumva abantu bamaze kuryoherwa n'ubwiza bw'Imana batere haleluya. Bakurikirane kugira ngo ubikore vuba, unzanire vuba ndangize iyo gahunda, sibyo? Ngaho mujye kwicara, nibaza turabikora. Amen, amen, haleluya, haleluya. Reka tubanze tuganireho iri jambo ho. Amen. Uko umwuka nyohora niko ndi bukore. Mwihangane. Imana ishimwe cyane. Tujyeka dusome hano mu gitabo cya Yobu. Imana ishimwe. Haleluya. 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 Imana yakoze ibyinshi, hano gushima Imana ni byiza, gushima Imana n'umwambaro Imana yambaye ikaberwa. Haleluya. Urumva yabwira abantu bari basenga Imana inshuro nyinshi, bari imbere y'Imana, burya ubana n'Imana ibintu byose bigenza neza. Umvisha amashimwe avugiwe hano, ni amashimwe n'ukuri akomeye. Yesu ashimwe. Reba impanuka y'imodoka hagakomereka umwenda, ariko nafashijwe Imana. Hagakomereka umwenda, icyo kintu ntabwo wakibwira akacyemera. Tuzamure icyubahiro cye. Haleluya. Manishi ugakora impanuka abantu bagapfa, wowe umwenda ugakomereka gusa. Amen. Imvugo y'Imana ni nziza. Uriya hari impamvu Imana yamurinze, hari icyo ahetse, hari icyo atwite, Imana yamuvuzeho. Tuyizamurire icyubahiro. Asifiwe Yesu. Natwe ayo mashimwe atubereye ishimwe ry'igitsikamutima mu by'Imana yakoze. Kabiri, zanjije itazi Yesu. Amen. Zibeshya ku mukozi w'Imana, kandi umukozi w'Imana afite iki? Afite amakuru kandi afite n'Imana. Tumupangire icyubahiro. Aragikwiriye ariko. Haleluya. Satani agacura imigambi tudahari. Vuga ngo tudahari. Natwe tukabimenya adahari. Niba ubyumvishe komera Imana amaso.
Imana yarakoze. Mbonye ajya aririmba kanezeho yaratwimanye. Imana ishimwe ko yakwima. Imana ishimwe yabone tara. Icyo yimana abantu bayo. Tuyihe cyubahiro. Imana iturebera. Imana iturebera. Tuyizamurira icyubahiro. Kuba umuntu ataje gusenga. Amen. Nta muntu ufite amandiko hano ngo ayameho gato. Ayandi. Aha. Yazanye ntacyo. Karebe nawe kano kambiko. Amen. Amen. Haleluya. Imana ni nziza. Ntabwo waje gusenga uri iyo mu rugo. Ariko turi hano turi gusenga. Ikandikira umwana witwa Keza. Witwa nde? Keza. Keza w'imyaka ingahera n'umwaka umwe. Keza afite umwaka umwe. Imana ikandikira Keza ufite umwaka umwe. Haleluya. Ikandikira Keza w'umwaka umwe. Ikashaka umuntu uturanye na Keza ngo uru rwandiko murukirire Keza. Murukirire Keza. Mumubwire ko murinze gucika akaboko. Ntabwo mubyumvishije. Mubwire Keza uru rwandiko nanditse ni mu ijuru n'uruburinda gucika iki akaboko. Kumbe twebwe nta makuru tuzi uretse yo mu mwuka. Iyo kwa muganga biri gucicikana bamwandikira amataransiferi yo kujya kumuciki akaboko. Ariko si Imana ubundi iyi Imana si nzahwema kuvuga. Umuntu Imana yandikiye mu batagira ngo ni wowe. Dore umuntu Imana yandikiye. Dore umuntu Imana yandikiye. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Turi hano mu materaniro, nyina adahari, umwana adahari. Imana iravuga ngo nandikiye Keza urwandiko. Ariko nta muntu uri hano waba warizeho nka za kaminuza ngo aze dusomere mu rwandiko. Ntihagira umuntu uzadusomera mu rwandiko. Urwandiko rwa Keza ruremeza. Nandika ngo jyewe Imana ishobora byose nandikiye Keza utarakwiza umwaka. Urwandiko ruhagarika kumuca akaboko. Ruhagarika kumuca akaboko. Ni wowe yampaye umutware. Ngwino hano. Uyu ni wo watwaye urwandiko rwa Keza. Byagenze bite? Mushumba yarambwiye ngo niduturanye na Keza. Imana yandikiye Keza ngo kwimurinde gucika ukuboko. Ngeze mu rugo mbwira mama ko Imana yandikiye Keza ati n'ubundi nawe mfite transfer yo kujya ku Muhima. Hashika. Imana transfer yo kujyana Hashika arwaye ikibyimba ku kuboko. Twavuga ngo amen. Amen. Keza Imana iragukunda. Keza Imana iragukunda. Imana iragukunda. Akira Keza. Nigendere Keza. Wigendere mama. Sinzahwema. Imana ishimwe. Reka musomere amandiko.
Amen. La bonne état la vie. Votre bonne saint. Bana yange ngo yakwandikiye ikumenyesha ko igukunda. La chaque domaine. Irangije ambwira ngo yakwandikiye ikubwira yuko yakwimanye ubu utakiriho uba warapfuye. Irangije irambwira ngo mubwire ngo kubwo urukundo gukunda iguhaye kurama. Irangije irambwira ngo agakiza kabaye muri wowe kandi cyane. Irangije irambwira ngo izagutambagiza amahanga. Irangije irambwira ngo izaguhinza kuri uyu mujyi wa Kigali. Irangije irambwira ngo izakwubakira urugo rw'umugisha. Irangije irambwira ngo izaguha abana b'umugisha. La watabone takira. Irangije irambwira ngo igiye kukwamamaza. Niko Uwiteka yakwandikiye. Shalom. Reka tuvuge ngo amen. Anishimwe. Haleluya. Reka tuzamure icyubahiro cy'Imana. Mana yacu yamamare. Reka abapapa baje guterana natwe uyu munsi. Abapapa bakomere Imana amashyi uko baje kubana natwe mu izina rya Yesu. Abagabo Imana ibamugisha, turabakunda cyane, muraba agaciro ku bagore bazi ubwenge, ku bagore bazi ubwenge, ku bagore bazi ubwenge, bameze nka ba Esiteri, bameze nka ba Abigayeli, bameze nka ba Hana. Abagore nk'abo bazi ubwenge, abagabo ho muri hose n'abagore bameze batyo aho bari hose, tuzamura icyubahiro Imana yacu. Mwagize neza kubana natwe, mudahari ntabwo twaba abashumba, kuza kwanyu gutumye dukomeje kuba abashumba. Icyubahiro ni cy'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Murahari? Haleluya, Imana ishimwe. Reka tugeragezemo kugenda gahoro hari mbere ko dubishobora, tuzamura icyubahiro cy'Imana. Abadamu b'abanyabwenge bazi ubwenge bubaha Imana nabo bikomera amashyi ko baje kubana natwe. Turabashimiye kandi tubikuye ku mutima kuba mwaje gusenga, mukava mu bagore b'imburamumaro, mu tugambo, mu dututwo twose, mukaducumukamo, mukaza kubana n'Imana, mukaza gusenga. Tubihana agaciro. Imana y'amahoro ibahugisha. Reka abasore ubwo ndavuga urubyiruko rw'abasore ariko baciye akagozi. Abasore bafite byinshi bibakurura, yego byinshi cyane, ariko kuba mwaciye akagozi mukaza imbere y'Imana, mukaza kwirirwa musenga Imana, mutambira Imana, ejo nimuhumure, nyuma yo gutambira Imana muzabona akazi. Imana ishimwe. Hari umwana wacu yitwa Ndaharya Tomasi, muramuzi yirwaga abyinira Imana hano, ariko uyu munsi ari ku kazi. Mbagiye ahantu namukuye n'ahantu hakomeye cyane. Haleluya. Nagiye ahantu hamwe gusengerayo, umusozi uhagaze kubi, kumbe misiyo yari ijyanye kwa kugira ngo dukureyo Tomasi, duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Tomasi turashima Imana ko afite akazi, yabonye akazi, yabyemeye Imana, akorera Imana n'umutima we wose. Imana yamuhaye akazi, tubishimira Imana. So abasore baje bari hano baje gushima Imana no gusenga no kubyinira Imana, ariko muhumure ejo muzaba mwabonye akazi, namwe mwikomera amashyi cyane ko mwabashije kuza imbere y'Imana. Rimwe kabiri gatatu. Menya nta basore bari hano. Abasore ntabwo bahari. Abasore barahari.
gushima Imana rimwe kabiri gatatu. Maurice naza yakomeye hano. Niwe murekera aho. Maurice muntu yakomeye hano wenyine. Komera Imana amashyi kuko waje imbere y'Imana. Urakoze. Tubihaye agaciro kuko abasore bacu baje imbere y'Imana. Tuzamura icyubahiro cy'Imana nanone. Haleluya! Attaquer des mains grands, vomir et des bonnes sangs. Portail béni wa. Urakoze Imana. Imana yambwiye ngo iri kumwe nawe. Reka abakobwa, ndavuga abakobwa, hari abadamu hari n'abakobwa. Abakobwa bimye amatwi yabo abashushubwe bababwira ati waretse gusenga ukaza kunsura. Yego. Ariko shushu rero waje ukansura n'ujya gusenga. Yego. Ariko ako kamozi mukakaje mukaza imbere y'Imana. Abakobwa babikoze n'ukuri mwikomera amashyi. Imana ishimwe mukaza mu nzu y'Imana mukaza gusenga Imana. Imana y'umugisha muraba agaciro kandi bidukoze ku mutima kuko mwaje kubana natwe. Haleluya, haleluya. Turashima Imana ku bantu badukurikirana umurongo wa channel wacu w'ivugabutumwa. N'ubu barashoboka kuba bari kudukurikirana. Imana ibamugisha. Turavuze ngo God bless you. Uko mudukurikirana tuba tubireba turabibona byose, uko muduhamagara, uko mwandika, uko mukora share, byose tubiha agaciro. Imana ibaha umugisha kandi cyagiye mujya mumpamagara mukanya mushumba dusengere. Nimero yawe twayikuye kuri YouTube. Nukuri ibyo mumbwira ndabibakorera. Ahubwo mujye gushaka uburyo mwaza tugaterana ugatambutsa amashimwe. Kuko Imana ikugiriye neza ntuze gushima nabyo si byiza. Ishimwe ni byiza. Ishimwe ryubaka abantu benshi bakagira ibyiringiro byo kuzabona Imana. Haleluya. Rero mukomeze mudukurikirane, mukomeze mukoreshe mubikangurire n'abandi, namwe muri hano mudukurikirane mujye muvuga bati ariko uyu munsi twagize ibihe, reka twongere turebe umushumba wacu. Haleluya. Twongere tumukurikirane. Imana ishimwe cyane. Ni ukuri Imana ibaha umugisha mwese. Turabashimiye. Amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Haleluya. Sinababwiye misiyo mfite uyu munsi. Sibyo? Misiyo mfite uyu munsi Imana yambwiye ngo haba bankurikirana kuri YouTube, haba abo turi kumwe, nta muntu wemerewe kurakara. Abantu bose uyu munsi bemerewe guseka. Reka mbone abantu baseka. Reka mbone abantu baseka. Secret bimeze bite? Hari ibintu byagufite biza. Shaka ko abantu baryoherwa n'Imana. Abatandi cyangwa abashumba turategeka kandi icyo tubatuyeho kibabaho. Naravuye mu butayu nijoro by'Imana yambwiye byose ndabibakorera. Yego. Mufungure. Naravuye kwiherera narindi wanje zamura icyubahiro cy'Imana. Ariko Imana irambwira ngo uyu munsi ntabwo
misiyo ntihagire umuntu utahurakaye, ntihagire n'umuntu utahashaririwe. ariko nta n'umuntu wabaye isabukuru uyu munsi ra arimo, nta muntu wavutse uyu munsi arahari. ari he? ari he? nazamuka ngwino hano. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Oh, hallelujah! Akira happy birthday yawe mwana. Ntuhagarike avuye ku mutima ukuze. Isabukuru nziza kandi turakunezerewe kandi turakwishimiye. Imana ishimwe ko yakurinze. Cyubahiro ni icy'Imana. Haleluya! Haleluya! Ntabwo nzemera. Zamura icyubahiro cy'Imana. Umunezero mwaburiye muri iyi si muzajya muwubonera hano. Yego, ndashaka ko umuntu wese aryoherwa n'ubwiza bw'Imana. Iyi bombo nyiguhaye kugira ngo uhindure ubuzima bw'ubusharire wahuye nabwo. Umuntu wese ntazayifate. Yego, akira mama. Ukuri buyinyunyuza ikakuryohera, aba ari kuzajya uryoherwa n'ubwiza bw'Imana. Aba ari ku bwiza bw'Imana buzajya bukura. Aba ari ku bwiza bw'Imana buzajya bugira gute? Bukuryohera. Imana yambwiye ngo umubabaro mumaranye igihe ugomba gushira, mukaryoherwa n'ubwiza bw'Imana. Izina rya Yesu ntihagire ufata kabiri. Yego, ariko muhita munarya muryoherwe. Ndashaka ko uyu munsi mwishima, ndashaka ko uyu munsi muryoherwa n'ineza y'Imana. Umubabaro mwahuye nawe ushire n'izina rya Yesu. Umubabaro ushire n'izina rya Yesu. Muryoherwe n'ubwiza bw'Imana. Murye munyunyuze muvuge ngo Mana uri mwiza, Mana uri nta kibazo. N'ubwiza ni ukuryoherwa n'ubwiza bw'Imana. Imana ishimwe. Haleluya. Ariko Imana ni nziza. Ariko ubwo mbese mbone muri kuryoherwa n'ubwiza bw'Imana. Haleluya. Ubu nyine amagambo nayisengeyeho ni ukuryoherwa n'ubwiza bw'Imana yacu. Imana ishimwe. Keza muhe kuryoherwa n'ubwiza bw'Imana, kuryoherwa n'ubwiza bw'Imana, kuryoherwa n'ubwiza bw'Imana. Reka turebe abantu basigaye bataryohewe. Muze hano mbarebe. Muri bangahe? Babare nabo bazi mubashakire. Ariko mwazamo icyubahiro cy'Imana. Ndashaka kumva abantu bamaze kuryoherwa n'ubwiza bw'Imana batere haleluya. Bakurikirane kugira ngo ubikore vuba, unzanire vuba ndangize iyo gahunda. Sibyo? Ngaho mujye kwicara, nibaza turabikora. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Reka tubanze tuganire hili jambo ho. Amen. Uko mwuka nyohora niko ndi bukore. Mwihangane. Imana ishimwe cyane. Tujya dusome hano mu gitabo cya Yobu. Imana ishimwe. Haleluya. Yobu igice cya 2 dusome umurongo waho wa mbere. Amateka ya Yobu turayazi. Ngo Satani asaba Imana kugerageza Yobu.
arwara kugerageza Yobu, arwara indwara ngo indwara imugerageze. Amen. Satani asaba Yobu, asaba Imana kumuha Yobu. Amen. Kugira ngo amugerageze. Imana ishimwe. Twavuga ngo Imana ishimwe. Ko muryohewe mukaba mwibagiwe ubateye kuryoherwa. Ariko nataka. Haleluya. Muryoherwa n'ubwiza bw'Imana ariko mukurikira. Turi kugendana. Ubusharire bwashize. Abantu bumva ubusharire bwa Satani bwarangiye batere haleluya. Imana ibaza Satani, iramubaza ngo yewe Satani uvuye. Amen. Satani arambwira ngo mvuye kuzerera. Kuzerera hehe? Avuye kuzerera mu isi. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana iramubwira ngo mbese ko wazerereye mu isi. Amen. Wabonye umugabo uriyo unyubaha unkunda witwa Yobu. Pepera Yesu. Amubaza ayo magambo yabaza Satani. Satani ni inzererezi. Mubwire ngo Satani ni inzererezi. Gira mugenzi wawe ntukajye uterwa ubwoba na Satani kuko ari inzererezi. Imana ishimwe. Satani Imana imaze kumubwira ngo wamubonye umuntu nkunda, wamubonye umuntu unyubaha, wamubonye umuntu unciye bugufi, wamwitegereje. Satani aravuga ati uriya Yobu, uriya yabuzwa ate? Yabuzwa n'iki kukuba? Imana itugire neza. Yabuzwa n'iki kukuba? Ko wamugwijeho ibintu, ukamuha abana, ukamuha indogobe, ukamuha amapfizi, intama, ibihumbi n'ibihumbi, wamuhaye ubukire. Ni impamvu ko atakubaha. Ariko se mu by'ukuri Yobu yubahaga Imana kubera ko ari umukire? Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Yobu yubahaga Imana kuko yari umunyabwenge azi agaciro k'Imana. Bwira mugenzi wawe ngo nuba wubaha Imana uri umunyabwenge. Mubwire ngo niba wubaha Imana uri umunyabwenge. Niba wubaha Imana uri umunyabwenge. Imana yacu ishimwe. Haleluya. Yabarangije. Satani arangije abwira Imana ngo ngaho mumpeho. Amen. Ariko mumpe turebe. Mumpeho. Bivuze ngo intambara muhura nazo, ibigeragezo muhura nabyo, ntabwo ari uko Satani aba ari we wabibateje, ahubwo hari igihe Imana ikugirira icyizere. Tuvuge ngo amen. Hari igihe Imana ikugirira icyizere ikavuga ngo uyu ni umwana wanjye, ndamukunda, ndamwizera, imbaraga zimurimo ntabwo zatuma agira ubujiji bwo kundekura. Kabone nubwo yageragezwa cyane ariko ntabwo yamvaho. Ntabwo mubyumvise. Haleluya. Haleluya. Sawa. Mbariza mugenzi ngo mbese hagati yawe n'Imana bite? Imana igufitiye icyizere? Ariko nababwiye ngo ntabwo misiyo yanjye niyo kubanezeza. Bimubaza useka wishimye. Haleluya. Haleluya. Mana Imana ishimwa. Kubera ko Imana yari ifitiye icyizere Yobu, iramubwira ngo ndamuguha, ngo ariko singuha ubugingo bwe. Ndamuguha ariko ubugingo bwe si top.
ntabwo wemerewe kuwugeraho. Niyo mpamvu umuntu w'Imana ageragezwa, ikigerageza kigafata uyu mubiri w'inyuma, ikigerageza kigafata iby'inyuma gusa, ariko iby'imbere rebone tango icy'imbere Imana yavuze kikarindwa. Abantu babyumva ko Imana igira indi sezerano nibatera haleluya cyane. Sawa. Kikarindwa. Yaba aragerageza Imana iramureka. Amen. Imana igira gute? Irana riramutanga kubera ko yari mufitiye icyizere, ariko ubugingo bw'irabufata irabukomeza cyane. Ariko numva mfashijwe n'Imana we. Asante. Bwira mugenzi wawe ngo icyo kigeragezo urimo ntabwo ari icyo kuguhitana. Mubwire ngo hindura sisiteme yawe, hindura sisiteme uve mu mubabaro, hindura sisiteme uve mu gahinda, hindura sisiteme uve mu bitongoro, ahubwo winjira muri sisiteme y'umunezero, winjira muri sisiteme yo kwishima, winjira muri sisiteme y'ubutsinzi, winjira muri sisiteme yo tuyizamurire cyubahiro. Asifiwe Yesu. Yaba ngo arageragezwa cyane, abana be bose barapfa barashira, amatungo yose, abagiye bagwirwa n'inzu, abagiye bamera bate, byose biragenda birashira. Hasigara we. Umva ukuntu Imana izi ubwenge. Imana izi ubwenge. Bwira mugenzi wawe ngo Imana twakurikiye izi ubwenge. Izi ubwenge la washaya bini izi ubwenge. Nibyo. Izi ubwenge. Byose biragenda. Ariko yo barasigara n'umugore we. Abagore turaba agaciro. Amen. Turaba agaciro ku bagabo bacu, kandi n'abagabo bacu naba agaciro ku bagore babo. Zamura icyubahiro cy'Imana. Ararwara arishima akajya yishimisha urujyo. Amen. Agera ahantu hakomeye. Vuga ngo hakomeye. Bwira mugenzi wawe nta hantu kuri Imana itagukura. Bimubwira useka dini. Manishi ubimubwira useka, nta hantu kuri Imana itagukura, nta hantu Imana itakugeza, kubera ko ari Imana. Icyubahiro ni icyawe Imana. Araramba cyane. Amen. Araramba cyane, ariko arangije aravuga ngo sinzikuraho kuba inyangamugayo. Haleluya. Hayiwe data watwe. Sawa. Lawata kidomene sana. Ndagushimiye Mana. Araramba cyane. Abantu barahaguruka bajya kumusura, basanga uko ameze, bakavuga ngo no, Yobu wakoze ibyaha. Abo bantu urabafite, bajya bavuga ko wakoze ibyaha kubera ubutayu urimo, ariko mubwire ngo ishime umuseke, Uwiteka aje kugutabara. Ariko reka mbabwire, ngiye murabona ndakaye, museke mu izina rya Yesu.
Haleluya. Abana b'Imana bahora banezerewe. Museke, museke, mwishime, munezerwe. Nyuma yo kunezerwa urahita winjira mu gisubizo cyawe. Ntabwo mubyumvise. Baravuga ngo yawe Yobu wakoze ibyaha. Wakoze ibyaha. Wakoze ibyaha. Wakoze ibyaha. Wakoze ibyaha. Ariko akavuga ngo nubwo mwavugangana iki sinzikuraho angamugayo, sinzikura kubaha Imana. Marishi sawa bagushimiye habwe cyubahiro. Sinzikuraho. Bwira mugenzi wawe ngo sinzikuraho kuba umurokore w'inyangamugayo. Bimubwira useka, ariko muzi ko hano mba mbareba mwese. Bimubwira useka wishimye. Azamara icyubahiro cyawe. Asante Yesu. Umugore we yishaki nawe agezaho aravuga ngo ariko koko wa mugabo we wagize ubwenge, wakwihakana iyo Mana ugapfa. Upfuye atari rukundo. Mana ishimwe. Baramubwira ngo have wa mugore we, kuko ubaye umugore w'umupfapfa koko. Amen. Kubera iki? Have ayo magambo uvuze sinzi. Lari hapini mbona si. Kandi rambwiye ngo mbabwire ngo iracyafite inyangamugayo zayo. Ubwo iyo uri mu nyangamugayo uba wagize gutyo ugapepera Yesu. Amen. Haleluya. Duhereze Imana icyubahiro. Sinzikuraho kuba inyangamugayo. Imana itugirire neza. Haleluya. Haleluya. Twavuze ngo amen. Bimeze bite? Bagiye byaje inyangamugayo. Imana ikeneye abagabo b'inyangamugayo. Imana ikeneye abagore b'inyangamugayo. Imana ikeneye abasore b'inyangamugayo. Imana ikeneye abagabo b'iki, abagabo b'inyangamugayo. Ariko Uwiteka azatugirira neza, aduha ibyuma byiza. Amen. Ibyuma biranjengereza nkumva ndabyanze. Tuvuge ngo amen. Haleluya. Mugenzi wawe kandi umubwire useka, ugomba kuba inyangamugayo. Yes. Hari abantu batari kubikora pe. Hari abantu bakomeza kurakara. Mana yanjye ndabigenza nte? Nkeneye ko abantu bishima. Reka nkubwire umunezero buri munsi urawutahana mu rugo iwawe. N'ibyawe biranezerwa, n'ab'iwawe banezerwe, n'abakozi banezerwe, n'abantu bose banezerwe, inshuti zawe zinezerwe, umuryango wawe unezerwe, abana bawe banezerwe.
Imana ishimwe. Imana ishimwe. Hano ku gice cya 42 ku murongo waho wa 7, 42 ku murongo waho wa 7, umutwe w'ijambo ryawe uravuze ngo Imana ikiza Yobu Imana ikiza Yobu imushumbusha. Imana ikiza Yobu tuzamura icyubahiro. Imana ikiza Yobu imushumbusha ngo nuko Uwiteka amaze kubwira Yobu ayo magambo, Uwiteka abwira Elifazi w'umutemani ati uburakari bwanjye buraguhagurukiye. Haleluya. Abo ni babandi vuga ngo uyu Elifazi w'umutemani ni muri babandi babwiye Yobu ko yakoze iki? Zaburi ikibazo kima ariko Imana yamamare, ariko Imana yamamare. Bwira mugenzi wawe ngo wakwirwanirira, ikurwanirira hari, ikurwanirira maso, iyakuremye irakuzi. Wakaya sile bone Imana shime. Amen. Ngo wowe n'abagenzi bawe babiri, wowe n'abagenzi bawe babiri, kuko mutavuze ibyanjye bitunganye. Amen. Amen. Murahari yewe? Murahari? Ntabwo bavuze iby'Imana bitunganye, bashinyaguriye umugaragu w'Imana, bamufasheho ijambo, bamuvuze ibyo bishakiye. Tuvuge ngo amen. Bwira mugenzi wawe bamufasheho ijambo, Imana igiye kubahindukirana we. Imana igiye kwigombyora ibahindukira. Imana igiye kubahindukirana. Imana igiye kubahindukira. Imana ishime. Yesu Kristo, Imana irabahindukirana. Reka turebe. Imana ishime. Ngo nuko rero mwishakire ibimasa 7. Imana ishimwe. N'amapfizi y'intama. Imana ishimwe. N'amapfizi y'intama 7, maze muyageze ku mugaragu wanjye Yobu. Yesu wese muri cyubahiro cy'Imana asifiwe. Ngo muyashyire umugaragu wanjye Yobu, wa wundi wari uri mu kigeragezo, wa wundi bari banze, wa wundi bari bavuyeho, wa wundi bari bitakanye, wa wundi bashinjaga, wa wundi wari wahawe akato, wa wundi wari bwira mugenzi wawe, mureba mu maso umusekere, umubwira ngo ni ukuri Imana igusubije ijambo. Mubwira ngo ni ukuri Imana igusubije ijambo.
abakurikiye mwese mubwire ngo Imana igushubije ijambo. Igushubije iki? Ijambo. Igushubije ijambo. Umugaragu wanjye Yobu abasabire kubera gufashwa cyane. Nta muntu uri gusoma biri hano ngo agirire vuba. Iyo ndimo fashwa birashika kubisoma. Haleluya. Nta muntu wahasoma vuba vuba. Imana ishika. Haleluya. Umugaragu wanjye Yobu twavuye ku murongo wa 7 ariko narigeze ku murongo wa 8. Narindi ku murongo wa 8. Njye umugaragu wanjye Yobu mwitambirire igitambo cyotswa, kandi umugaragu wanjye Yobu azabasabire kuko ari we nemera, kugira ngo ntabagenzereza nk'uko ubupfapfa bwanyu buri. Rekeya yeza muri cyubahiro. Banze mureba maso mubwire ngo babandi. Mubwire ngo babandi di. Mubaza ngo urabazi. Babandi bavuga kuri ikigoryi. Kumva ngo agiye gusenga ati ikigoryi cyagiye. Gati nikizi gushaka akazi. Le. Kira mugenzi wawe Imana izikubera. Oya mubwire ngo yemeza. Imana ishimwe. Irababwira abagabo uko ari 3. Mugenda mwishakira amapfizi y'intama n'ibiti byose, maze ngo mushyire umugaragu wanjye Yobu kuko ari we nemera. Barasabira imbabazi kubw'ubupfapfa bwanyu n'ubugoryi bwanyu mwagaragaje. Ntabwo mwigeze mukora ibyo nshaka cyangwa ibyo nkunda. Tuvuge ngo amen. Kuko nakazi basabira ndabemeza ndabereka. Haleluya. Haleluya. Ongera umubwire ngo humura uburakari nibushira. Yego. Mubwire ngo nezerwa Imana. Imana yacu iri maso. Imana yacu irahari. Imana yacu irareba. Imana yacu ntatinanira. Imana yacu niyo kwizerwa. Imana yacu niyo kwiringirwa. Ngo maze Yobu bajyayo, ariko vuga ngo bagiyeyo. Mubwire ngo horana Imana ikoresha itegeko, ariko mubwire ngo igiye gukoresha itegeko ku byawe. Zamurira icyubahiro. Asifiwe. Amaze kubasabira imbabazi, Imana iruhura umukozi wayo. Haleluya. Ijambo rirambwira ngo arabyara arongera arororoka, maze ngo bene wabo batangira kuza kumusura. Ngo bazaga kumusura bose ngo bamuhaga pole, ngo ariko uko bamuhaye pole ngo bazanaga amazahabu, bazanaga amaturo, bakamubwira ngo ihangane, ibyo Imana yagukoreye rwose irakuramiye.